Džentlmene odeven, bez prsluka i bez rukavica, bez dugmati mnogih ptica, dok mu vetar košulju skida, stoji uspravno i bez stida. Dok mu vetar košulju skida, stoji uspravno bez stida. Jablan je izgubio poslednji list, ali je postao pijakerist. 50 grana, 50 bičeva, svaki pijuše, svaki peva, pa dok se vetar uz jablan pere, dozivaju konje i pijakere. Svakego vetar jablanu brane, ostavio 2-3 lista i kravatu, gudalom prevlači sa svake strane i svira neku jesenju sonatu. Jablan muzičar pred soliterom, pod finim crnim cilinderom. Naš je jablan postao on, engleski pesnik Lord Byron. Vetar ga šiba po licu i stasu, al pesma teče u njegovu glasu. Snažnije od vetra, toplije od zime, dok sa sebe stresa i lišće i rime. Pred 20 putnih galerija na kojim smo i ja i komšija. Kockao se naš jablan s vetrom svaki dan, gubio je list po list i sad ostao nag i čist. Samo je vetar bio fer, ostavio mu cilin.